Ыран, чӳк уйӑхӗн 22-мӗшӗнче, Чӑваш Енри Халӑхсен туслӑх ҫуртӗнче республикӑри ачасен тата ҫамрӑксен пултарулӑхӗн «Алран алла тытар туссем» ятлӑ конкурс-фестивалӗ иртет. Унта районсемпе хуласенче ҫӗнтернӗ маттурсене чыслӗҫ. Фестивалӗн тӗп тӗллевӗ – халӑхсен йӑли-йӗркине упрасси, халӑхсен хушшинчи ҫыхӑнусене ҫирӗплетесси, ачасен тата ҫамрӑксен пултарулӑхне аталантарма майсем туса парасси. Чӑваш Республикинче 128 ытла халӑх туслӑ пурӑнать. Фестивале 50 яхӑн заявка панӑ, вӗсенчен 36-шне суйласа илнӗ. Унта тӗрлӗ халӑхсен юрри-кӗвви шӑранӗ, ташши пулӗ.